Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe radio ya Mwadjapari. Usiku wa leo unu rihundru ye shwabaha ya uhadisi ndasi na ye mudiru jimla wahe radio ne televizio ya twaifa, bwana Mahmoud Salim Hafi. Leo mfumoraru tarehi 4 yaho mwezi wa novembre mwaha 2019. She mahadisi yahatru ngayidjo washiha harumwa le daho la ORTC. Leo karitsundjia harumwa ndrongoo za siasa, sha ngaribakiyo harumwa technique, uliho ndeze dhwamana warihwazo, ne mhuu wahe, na Azali Assoumani, randzi watrendeya ye ORTC. Epvo nge, watsina ulatsa wakati hamwando, ngamdjo hunika bwana mudiru jimla wahe radio ne televizio ya twaifa, bwana Mahmoud Salim Hafi, ili ula ulio wakazi wonese ka kweli hujibu yala malaliko yahe le daho la Facebook FM. Ndalila buzi, assalamu alaikum, watukufu mdungao ya matangazo ya i Facebook FM. Madhalo tsasi leo re itsashiwa na i Facebook FM, ridje rihadisi hulawana na lidago la ORTC. Rijibu, orsi nda ridjisi ya masuala mtsopvendza muyadjise, madhalo muzijua uka tsasi rivolwa dhwamana zini takriban ni mezi miraru au minne, rangu ravolwa zo. Alhamdulillah, mkinishi harina zahu. Shinda rijibu par rapport ya masuala mtsoridjisayo. Kamgwa wenzi. Marahaba mendji, bwana mudiru jimla wahe radio ne televizio ya twaifa. Hamwando ngaridjo ndjia harumwa le suala lahatru, uliho ndele pvandza la mezi miraru wasa wapvitsaho dahoni hunu. Huparisa daho hindri, huparisa namnadje le daho, ye le daho apvaha ngolifikiriyo dje? Ewa, pvale tsi nyangu, bo, wandzani wangu bo Ali Mkubwa, tsi nyangu mtru hurongoa amba dago tsilipara hali kadha, wanadamu walo harumwa i Komori, ra walo mwendze, ra walo ndrani, wasijua namna dago lini laka, au namna lilio. Ye mihima yayo nde uyo uyo, ya zitaabu zalo nde ulo ulo zi. Falakini, tsidja tsitia qualité yangina ya hudungamana harumwa lidago lini. Yaani, ntru nge handa na iti harumwa lidago lini, kula mtru afanyo hazi pvani, akena uaminifu ne nafsi yahe hazi aifanyao. Yaani, nde upva confiance mafanya hazi mwa lidago lini, wadjo ukamba, wao ma journaliste, au ma technicien, au wantru wangina, dago lini nde lazimwani watsonge pvanu wabasauhe, dago lini watsonge pvanu wadjiluhane, nde watsonge watowe maarifa yao. Miongoni mwa zintrongo handa na zitienze ndezo, uka mtru adjamini hazi iyo mtru afanyao. Tsisi tsana regea na rongoa amba dago lika hali kadha, lika hali kadha, mana yo nyangu, mtru irongoa, ehe. Basi suku tso kwamba ni udja usilava. Nisimia Mwezi Mungu amba ni suku tso kwamba ni risilawa pvanu, harumwa zihazi zini, ripvende harumwa hazi zangina kamgwa wapvendze. Ike amba ni mtru ashinda adjihasibu adjo amba ni, à partir ya lidago la i ORTC, tsirendeze mentsi yangu kamgwa wapvendze. Marahaba mendji, bwana mudiru jimla wahe radio ne televizio ya twaifa. Sha ngarifikiriyo, mongoni mwe masuala wa Komori wadjuzisao harumwa lidaho linu, kalitsushinda ladjibu ye mahutadjio yaho wa Komori. Ngodjitamko dje, ngodjiunganyo pvwadzima no ye maraiya watekeleza uka ye ORTC ketsujibu ye mahutadjio yahe maraiya wa Komori? Yatsoka afudhwali, yatsoka afudhwali, nijue qualité ya mahutadjio wa Komori waitsahao. Ntrongo ntindo yetsopvendzao, amba ni riwatamaniyayo, au riwambiyayo, au riwafanyiyayo, hata ishinde ijibu ya mahutadjio. Labda mkini, harumwa nihipara baadhwi za mahutadjio. De pluralisme yahe information. Hauka ema mudiru jimla wapvira pvanu, ho itswani hao, hao wandru hazi wa ORTC uhantsi ho itswani hao ka e radio ne televizio inu ya daula, kapvatsi mndru wasaya udjudjo ya idje ya irongole, rikandza ridjuwe, randzi warenga ze dhwamana. Omnafasisho, hobuliyo wandru wadje warongowe, Mahmoud Salim Hafi hauka wa Komori, ngwatekelezao ka ye ORTC itsoredeha nde televizio ya sirikali, na ne radio ya sirikali. Hata mabavu mendji wandru ngwa désabonné, owalo manga, wandiso désabonné, yaani kwatsu abonné chaîne ya ORTC. Wali, rantsi mtalazo zinyindji, nswamini huka na mkeradhi, keradhi, tsisitsaha mtru anisifu. Yo, miongoni mwa zitrongo tsaparo zidjivwa. Uka mtru akentsi pvanu alahe sifu, wo mwema, wo fanya djao, fanya djao. Muhimu yangu, unu mwanadamu mkomori, o mwanadamu muislamu, tsidjo pvelo ha duniani pvani, ndjo nifanya yangu, lazima ndjo nifanye. Omufanya jitihadi, pvanu pvontsi napvolwa dhwamana, nifanye zidhwamana zangu zile, ile wantru, tsi ndo wantru wanimba zidhwamana tu basi, ile wantru niwarumishe waone faida. Nsamini hukamba, neka kolo wa Komori ndo warongoao. Tafadhali rike wantru wa uhini hasana. Kawasi pluralisme, pluralisme yo ntsi tsena ndo tsonambia. Avant, tini tsirenge zazini pvani ntsorongoa amba août, concrètement. Juillet, tini septembre, ndo wakati roko shifanya rentrée scolaire. Miongoni mwa zalili za handra, rafikiana rontsi dagoni pvani. Uka, lazimwani, rende rahadisi ne syndicat, rahadisi ne sirikali, ridjuwe mana ntsu kasingia l'école. Muzono. Haripvwa dagoni pvani, tsionana na miongoni mwa wana, ntini madhwamana wa siasa wa Komori pvani, janibu ya opposition, miongoni mwao nde Razida, Jacques Ntsibiro pvani rahadisi, rwafikiana tsi wamba Razida, itele ini ya Wakomori pia. Na yo haki Wakomori warongowe harumwa itele ne radio yao. Yo haki Wakomori waelewe mbambandrano wa fikra na siasa ulo harumwa Ikomori. Falakini neka wanyu kamsirongoa wanyu opposition. Mlishi sirikali tu nde irongoao, pvwazimenya wabetsi mwaledza. Tsa tayari wamumbuliyani itele ni mrongoe sha pvwa masharti. Uka ini tele, kakula tele ukana ntrongo, tele ya Komori, radio ya Komori, yo radio ya malezi, yo radio ya huveleha message ya msomo, yo radio ya huveleha ya honyesa utamaduni watru, yo radio ya huveleha yonyese uhususia watru. Pvwa mtsimwambia, amba ne, na hika wanyu, mtsamla gwar mwa itele yatru ini, itele ya Komori ini yontsi pia. Wantru ngomosha, mtsojua mke kamsumtsaha Azali, yo shwara lanyu, choki kamsumtsaha mtru fulani. Be hungia pvani, hulihidza mtru kena hukiri. Rikubali na mzono. Pvwaka suala muhimu za walana ne accord ya Paris, urubu warongoa. Waka suku na conférence de presse, warongoa. Waka suku ile reclassement ya Komori, warongoa. Warongoa za wakorongoa. Yo shwara, isangaji mtru nde wayi bwa mkesi na ngaji. Pvo zuzi, rifanya tsena ntrongo zangina pvanu. Wamtsitsa mtru ansifu, tsena ntsirongoa, tsitsa pvwa mtru akentsa wasifu. Walihidza na mlihidze mtsolihidza hata mtsolemewa. Na nozo mrongoa yapvo, mi ntsi mhara nazo mrongoa. Na mlihidze na mwapize sana ngaji kwevu. Welewa, ntrongo nirongoa moja, wami mwanadamu Mkomori, tsipvolwa dhwamana, za hukamana nike pvahanu nishinde nifanya malezi yangu harumwa ikoti yangu, nsidjeleza. Tsihadisi na baadhwi za wantru pia, opposition, tsamba i radio ini, télévision namdje muhadisi. Apvasa ni msuzona, kila mba sidjeleza. Utsoro, intsi première fois, iske midjuza. Kila mtru akao pvahanu ukane politique. Latsamini, amba wami, na wapvira pvanu wakana kaye, wakwambilwa mtru mane mustiye. Wami tsielewa, tsihadisi na madhwamana, ma journaliste walo pvanu na ma technicien ukamba nini, na ridjeshwa na wantru warongowe. Pvo zi mushuhudia. Salim Sandi. Apviri pvanu atoa maoni yahe. Zo wakorongolia kinyume ne sirikali, zo wakorongolia kinyume na wananyahe wa i opposition. Mfumontsi, harumwa takriban dakika 16, harumwa i Shikomori. Député Sule, welewa, Papa Sule. Harongoa maoni yahe. Harumwa i Shizungu, harongoa maoni yahe pvo djana. Hadjibiwa ni Dhulkamali. C'est comme ça. Wami ntsamini, na pvo ntsi lancer appel. Kwa kila opinion itsaha irongowe harumwa itele tsi mpaka nde siasa. Ra syndicat, wanarongoa wa société civile, wao pia mtru atsaha arongoe, be mtru nadje ne adabu yahe. Kamtru adje ne adabu yahe, wami ntsirenga ushahidi wa Komori, kama mtru atsotiwa. Na pvo nalindili, wami tside ntsomdjibu, mana tside nihentsi pvani. Na karongolia mtru, mtru atsodjo mdjibu. Welewa? Donc, na ikale wa Komori, wa kweli warongoao. Mana ntsamini mba ngina wa Komori kwangalia itele yao. Ukavulishe radio yao. Be mtru kentsi pvanu, ukie irongolwa, urendeni ufanya commentaire. Ntsamini mba nene karafikiana. Amba risirenge ishombo shini shirongolwao ORTC. Rikentsi nde ishombo sha ukamba ni shiritsanganye. Kila mtru arongoe he maoni, mwa tsa tayari wasufanye hazi yo. Be, na ika marudu ufudhuli wa huteza na sheri na hurongoa, yo tsina siku ntsubulia mtru harumwa itele wakati tso kwamba salama na pvani mtru harumwa mtru arongoe. Bwana directeur, harumwa le suala ilo, pvwamba ukaya ye tele, hubuwe milango, sha tsikandza nidje harumwa suala la, ya pvapvaha ngokubali ukaya, e mamudiru waka pvanu, waka wabalilia ye opposition miwanu. Tsi ndrongoo hayo, tsi amba waka wabalilia, tsi amba waka wabalilia be. Tsi amba kila mtru aka dhwamana, wewe ushanji politique. Usinirongole, usinitsahe na critiquer mtru, apvira pvani, zo kazirendwa. Itsi shughuli yangu. Wami tsina yangu, namna nionao ya maesha namna yakao. Wami tsaparo ria débat contradictoire be. Wami tsaparo ria. Donc, utsisona mba, mana ntrini, nibaliliao mtru asirongowe. Zahahe, mtru asirongowe mba président Azali dakozi mtru asirongowe. Mtru asimrongole président Azali, mba dakozi wantru wasirongowe. Président Azali kadjaka yazia mtru. Kaparo zia mtru be. Mana mka namba bulia mtru be. Kanamba mbulie mtru arongowe. Mana pvo kaparo zia mtru. Wami harimwa yangu maesha, deni Ali Mkubwa. Wantru waenshi na wami, ndo watsu wani critique. Pvo wantru djuruhusu, kentsi kawandji, tsila havi, ntsenda havi, welewa. Wantru waenshi nami, ra mabeya wangu, ra warasoma pvamoja, ra warasomesa pvamoja, rafanya pvamoja, nde wandjuwao. Wamuvendza débat contradictoire. Au contraire, wamuvendza mtru anipoze la question la plus impossible. Donc leo, tsidjiva i défi yo. Amba ne hau pole pole, hau pole pole. Hata ile ra wantru watsuelewao huka i radio télévision, ini yatsurontsi. Pvo nisifikiri mba ini tsuka nde shombo sha hudjo sha ide ntsi ini, yende harumwa ce qu'on appelle la voie de l'émergence. Bwana mudiru, ngaridjo kale daho linu, pvondze ilo, pvondze iho, lo uvumbulwa na mramba fitna djindji. Haukaya ngamwesheleyo mbapvi, ngamdjo profiter nihuzise nidjo kaza ndrongo izo kweli, hau izo ndrabo, ya kawaida mudiru jimla. Hudja pvanu, hudja huparisa mtrangazadji, hazilwa tsi ndo fanya journal, be mdrume wahe haka harumwa janibu kinyume nezi. Rikandza ridjuwe, bwana directeur, wewe ho hudja haho, ngazimkinishihao ka hudja hamba katsi djau. E mdru uwo narudi yaredjeziwa harumwa journal. Tsikandza nidjuwe bwana uparisa leo, ele suala linu laka uzunguliya pvondze izo kweli, ngapvo journaliste wa ORTC yakaya zilwa tsi ndo towa taarifa habari, be mdrume wahe nge janibu kinyume nezi. Ntsi sidji, wami sidjibu dilangu. Wakati nadja pvanu dja tsipara mengoni mwa ma journaliste amba ni pvale zo ka ntrongo nyengi. Tsi sidjibu harumwa ye hadisi yo, be ntsa naledze mba zo ka ntrongo nyengi mtru djo huzilwa harumwa antenne mba kasi passer, harumwa chaîne mba kasi passer harumwa antenne. Tsidja pvanu, tsimpara mwanamshe uwo, tsimpaka rongole dzina lahe, ha master yale dzina lahahe, risidja ralitia hanyoni, tsihadisi naye, tsimuzisa. Ye pvanu, ça fait longtemps, tsisuhona harumwa zi radio télévision za hidjiri ntrini, anamba izo akonambiya tsu, amba pvapvo rangu leo, regea hazini haho. Wami ntrongo nitsaho pvanu ntrini. Tsi, mana tsu ha, ntsizi regea pvanu, Wakomori, walo na mpvavi ya roho ya huvulisha zo ndrongo wao. Mana pvwatsa walihidza, na mdo, na mkaze mlihidze hata mtsolemewa. Welewa? Tsidjambiya amba ni, lazimwani kula mwana Mkomori, alo pvanu avole bahati yahe. Tsimwiri tsimwaledza. Tsimwambiya, tsirongowa wakati nadja pvanu mba, wami tsina ufanya siasa harumwa lidago linu. Au ntsaha Ali Mkubwa, utowe ushahidi, wala omtru wahambiye ushahidi. Kamba rangu nadja pvanu naparo yesa sura ya siasa yangu. Wami sura ya siasa yangu, wami mtru parti politique yangu, wami CRC. Wami mkurubifuni wa président Azali. Welewa hadisi. Mkurubifuni wa kweli wa kweli wahe. Be rangu nadja dagoni pvanu, tsaparo nyesa sura ya siasa yangu dagoni pvanu. Pvotsa, pvolomba ni tsi tsaharati ya siasa dagoni pvanu, wami tsi site yangu siasa, wala wanyi kamsite yanyu siasa. Raidja hazini na rifanye hazi, kila mtru ende zahe. Be, harumwa radio na télévision, pvwashito shongo la matini ligne éditoriale. Iyo mpvavi yo, ikentsi namna inu. Donc, wakati nadja napara amba ni, haumavu mwelewano waka baina ya waye mtrangazadji unu na idago, tsirongowa amba ni, isi mtru kwa lazima nimzie mtru nasi, asirongowe, tsimregeza. Tsamona na hala tsoko tsoko yontsi. Rangu usona amba ni, siku zinu wantru wengi wasivole bahati wahirongowa harumwa, tsiwambiya dagoni pvanu. Tsena ntsiregea nirongowe amba ni, ya ce qu'on appelle une autonomie ya journaliste. Mtru ndadjuwa bo mkubwa. Pvanu tsi kusira ndambo pvo nde sirikali tu. So, urongole mtru ntrongo harumwa matrangazo, udjiti harumwa problème. Mfano, madezile mtru ule mwako mhodji pvo zuzi na pvo djana tsidji wakomo. Aibi pvala arongowa zo akorongowa, wakati mwenyewe amwambiya amba tsuenda mahakama ina arigia nyuma. Donc, msamini, msifikiri pvala kamba ni journaliste, una ruhusa hurongowa kula ntrongo. Utsorongowa ntrongo enda ki ajali yaho. Donc, una rafiki, tsuamba mana rafiki yane pvanu, remorongowa information mwendze, rikena sûr na information ini. Amba ni, ketso riporte ya préjudice. Sirikali watsu wa kinyume. Wami tsambiya madhwamana ya sirikali. Ukana mudji préparer. Mana, neka mtsikia mtru amrongoleyani ntrongo, wami ntsuitiya. Wapvo na mudji préparer pvanu, mdje mdjibu. Au na mwa anticiper wanyu mdjo mrongowe. Musibaki mwarongola pvo makamane wa musa mudji dailie. Donc, yo nde philosophie wami nielewao harumwa ntsi itsaha wende usoni, amba mengoni mwa mtsango wangu, ndo kamba ni kula mraiya nimbe nafasi adji exprimer. Bwana, mkana baraka. Bwana directeur, harumwa le suala ilo, ngapvo suala juzi ladjiri, iho Comores Telecom, wandru waka harumwa madamano pvala, ORTC wadja, wakau filmer, wakaurenga makalima, sha e reporter hau nde cameraman, hakazize mndru ye kamera, sha kapvadjapvira wakati mwindji, hasubuti hambiya ola mndru yakaurongowa ke kamera ngiyo na problème. Bwana directeur. Kamwambe ka kamera ngiyo na problème, ngapvo ntrongo ntrini baba. Kamera ngiyo na problème. Ah, mndru hakauona mauhara, ye journal, ayi, uhara. Wandru, bwana directeur, ngodjo niruhusu nihambe ka, abwese mndru hakamhara, parce que hakahuonesa ye madai yahahe, Ngolewa, yo daila rihadisi yo pvanu ka bwana directeur, ngapvo wandru hazi wa hantsi yo ukaya, le daho linu, kapvatsi swauti nyindro djina lidjodjo urongowa tsotsi nde sirikali. Nswambi hadisi. Naam. Wali, tsena narikubaliani, au sambia nambani mahadisi rongowawo. Aziarabu zindrongo, yakena faida na Wakomori, watsawaelewe, mana pvwataka watsawaelewa. Awo na bebura zirende zatru, nsohambi hadisi. Wamwirongo harumwa i conférence de rédaction. Uka mtru asinde na reportage idjo pvani yakana sens moja. Tsana ile dzena mnaji. Tsiyalo nsuhu suali mfano mardi wawe, wawo dhwamana na rongo, wawo dhwamana wa idara fulani. Nitsaha tsambia wantru wangu manisalira mumtse mtru lisuala na mumtse zahe arongowawo, nazo mwatso pvendza maraiya wazijua. Yaani pour te dire que, wamtsi spécialiste wa information, be rongola mba l'équilibre de l'information. Nsamini mba djeli na kukamba mtru avelehwa, anda couvre i grève iyo. Aifanya haya nkili yahe, tsimjua, natsomsuspendre. Natsomsuspendre. Mana ntrini? Leo neka pvwa maraiya, walo harumwa mouvement social. Ilazimu nirende rawavulishie, ridise na wantru wale waremwa we grève yani lishirika lile, mana ntrini wantru walo harumwa grève, ne ndziya nyo ntrini. Wami nsereka mtru wa hazi wa arwamba ni caméra kesi feti, tuwe kebe. Wo kurumia portable ya hweni. Ka yo ke ju bug pvanu. Basi mantsi seke mba devo mba do caméraman ortese mana akomria deni. Na waye, na kaka lazima ariye, na shefu waye arongowa mane, na mwende mwarenge mjuristiye. Rangala alo stokao. Nsamini mba, risike ma trop susceptible. Welewa, narikubaliane. Ini ntsi ini ya turontsi. Na kakila mtru ana lazima atsange suala moja lazima ujidzise. Wawe, utowa fikira ntrini, ateke mbani ortese ini ibuze ntrini mafikira. Fikira la wantru wa ntrini. Wami nsamini mba zanyu mfanyao. Wanyu Facebook FM. Baishe, wakati mwingi wamtsidungu mwelewani. Wamtsi mwandzani wanyu mtsi mwelewani. Bwa mudunga zo mrongo wao. Tsamba pvo zuzi tsirongowa pvani, tsirongowa pvani sirikali irongowa. Tsiono musuali mtru, akwenyesa ukamba ne, adhulumulwa ne wizara ya litumo. Ya nkiba. Wakati wo waziri ajibu mba, ntsonda mahakama mi nabuzo haraya. Na pvani ntsa ndrongo pvo wantru harumwa ikomwe la tsunike tsina mi nsi profetani ndrongo dzi. Musifikiri mba ndi wantru hemo lihidza, ndo hemo apiza, ndo hemo rongowa, ndo mrando service ntsi. Wami yangu mali zitidi yayo. Wala musifikiri mba ne, waswaswala karisina za hujibu zo mrongo wao. Ndo itidi ya malezi. Mono bwalo namna akadza ntrambo intsi, arongowa mba ntsi djihunu, we mode hakisa usona rwafungwe. Wewe dabuza rongowa mba tsano, zo ntrambo ndrongo zo kaza hidje. Kamlishi rafiki ya Bwana directeur, naribaki harumwa mahadisi ya ortese. Ayo, yo, kartsunji ya masiasa. Yo matangazo, yo siasa. Itsina dhura ndrongo yangu point de vue ya hema, ya hentsi namna yenda bo mkubwa, korantsi usi ndo mile dictature. Msurumia dictature, bwana directeur, ngara hadisi. Bwana directeur, le suala lahe wandru hazi kartsula wa harumwa le suala lahe wandru hazi. Hunu yaka mdru adjwangaliya ye makati ya mwiso yanu. ORTC, hamba hunu, ngapvo équilibre d'information. Sha harumwa masiwa mandrwadjina, mdru nguono ka ze ndrongoo katsu bouger hata, yaani, ila équilibre d'information, hama kaitsi, hama nda harumwa le siwa la Ndzuwani, ye chaîne ya ORTC, harumwa le siwa la Mwali, mdru katsuona wandru walo kinyume ne yezi ya Azali, warongowao harumwa ye antenne ya ORTC. Ezi ya Azali, ezi ya président Azali, bo wali mkuu. Ndezi ya Azali. Président Azali, mana kutsondzo rongoa président Azali bo wali. Azali wo raisi. Antsu tsi nambi halo, kubali kwa président Azali. Azali wo raisi, bwana directeur. Kutsamba président Azali. Azali wo raisi, directeur. Donc, na rantsi débat mafitsi, yo mana mafitsi, ka urongoa kudja rongoa sha, en tout cas, nde président Azali. Isi dar hantsi pvanu. Est-ce que ngawe sûr huka wandru wa opposition walo Ndzuwani na lo Mwali wakandza rongoa wabulo kwadja rongoa? Parce que c'est la question aussi. Pvanu est-ce que wandru wao wakandza warongoa, uli kwa, ndeka warongoa? Mana nsamini mba djelo katsaha warongoa, watsorongoa. Mana ntsana mbe tuko tsina. Bwana directeur, ngapvo suala djangu. Ye Union de l'opposition na CNT. Ne ze mouvement pia walo kinyume na Azali. Wapvo kwatsoda harumwa ze vote. Yeza bari ye chaîne ya ORTC Ndzuwani. Watsutsaha mdru ulo kinyume ne yezi yarongoa. Wamba ka ngofikiri dje, ngofikiri dje. Sha zikantsi ukada hunu, nyi nde mwende mwa couvre événement yo. Kurantsi. La question est simple. Ngwandzo regea ma débat politique. Kartsundji ya ma débat politique. E CNT yo ne de l'opposition ngiyo Ndzuwani. Ngapvo wandru wa, Non, sérieusement ngiyo Ndzuwani. Ika mrantsi be nyinyi na nkalizi wa Ngazidja. E CNT na opposition hanyu yo, ndi Ngazidja hunu. Sha Ndzuwani kapvatsi wa. Ndo dalio, mtru mmoja dalio no, nderi mdru wao. Ndi Nourdine Bourhane. Dalio harumwa Union de l'opposition yanyu yo. Sha wasalia wasidji reconnaître, kwa sidji reconnaître. Nambia. Ye Mahamoud Elarif. Mpare yadja rongoe basi. Mpare Mahamoud Elarif yadja rongoe mbari katsomzia. Mpare wewe Mahamoud Elarif, Yadje yadje yarongowe harumwa maoni yahatru yanu. Sisi, rimpara ndopvi, anandzo mhambiye, sisi rimpara député Mohamed Soule, amba kandjo rongowa. Rimpara ndopvi, Razida amba handjo rongowa, rimpara, ah, écoutez, tu crois qu'on les appelle pas ? Bo Ali, na rantsi débat ya mafitsi yo. À partir d'aujourd'hui, pvanu rongowa pvanu. Na ika Monsieur Mahmoud El Arif, nge tayari. Djatowe maoni yahe ulana ne maesha sisa yalo Komori. Nadje, nende ORTC Ndzuwani. Nadje hunu yadje yarongowe. Na rami karidjo mbele shando ndarongowe. Sho tsambe uka karidjazi ya mndru. Tu crois que au niveau national, ça se permet ? Mana sina mwazi antenne insulaire tatu karina uzifanya. Kwatsu henda. Voilà le problème. Les gens, ils ont pas le courage. Yo nde twabiya si wengina twaso Komori. Hata maraya, no hambiyo bo Ali, bo Ali. On a des problèmes. Maraya wa hunu, sindra nayi, sindra nayi, sindra nayi. Sha na kwa mtrandiye micro, yapvo nge mhara. Wantru wakoro mwamba ne ORTC nyi kamtsi, apva sitiya, e banti kamtsu rongowa. Par exemple, ngari harumwa débat yahe mwishiliano, yahe munano wa Paris. On attend les réactions yahe maraya. Leo, harumwa radio yatru matinale, pvwaka mndru yapvo. Aonesa uka katsi d'accord ifanyilwe Paris. We économiste, akao démontrer ne pourquoi katsi d'accord yaonese ende Paris. Il a démontré. Il est d'accord, mais iyo nde ritsahao, construction. Sha pvanu, nyi, sisi rontsi, danyi, narikubaliane. E wewe bo Ali. Ana hotake wewe. Ne radio Facebook FM ya Hotel FM. Tiji, Facebook FM. Naam. Wapara Ndzuwani wa? Dami. Wewe upara Ndzuwani? Raha randzira bwe Facebook FM karidja. Et pourquoi toi tu vas pas en Ndzuwani, tu me demandes moi ? Ah, sha, bwana directeur ngorengo Facebook FM ufanyise ne radio ne télévision twaifa. Yo rende insi Facebook. Bati, yaho nyangu tsena rana yangu. Yaho nyangu, mana yaho suffit, ukena correspondant Ndzuwani ngudjo enregistrer haraka rana mimi. Moi, j'ai des moyens, des caméras, il faut déplacer des gens, tout ça, tout. Yaho nyangu rana yangu. Anandzo rafiki ya nendo. Naam. La radio est pour tout le monde. Et je le répète. Ntsiranga ahadi usoni mwa hema Komori ya mana. Uka radio, télévision, ORTC, pvahanu pvontsi iliyo. Raze mbawa zahatru ziliyo Farantsa. Ngasina antenne Farantsa, Marseille. Za barua tsiparo pvitse maandamano. Maandamano ndaya. Ndaya yafanyiha Farantsa. CNT. Nde maandamano yafanyiha Farantsa. CNT, nde CNT. Wala kutsu, wala tsi CNT bahi. Ndawe. Bwana directeur, ye maandamano yafanyiha Farantsa, wala tsi CNT. Wala wandru walo kinyume ne zilio leo. Donc, ngapvo Union de l'opposition, ngapvo FIDA, ngapvo CCD, ngapvo Ndzuwani ya Marche na janibu zindji. Ngwandzo na filme mndru yarwa, kesi la mndru yahafa na lonamo. Ntsi harumwa télé ya Komori. Yo siku kwatsuka makiesi. Mwanza nongo. Ngwandzo natriye foto la mndru harenga mwanadamu ulo namu ya mtsi yangu hama hamu wa hafu. Ngwandzo ntriye izo. Ana buhuka ye télé ya Komori na turontsi sha, ini télé ya malezi. Kavuna uviso twabiya mbi, na makalima mayi. Madayi mbali, hudeya mndru mbali. Ewa paro na mndru hemi pvala, katsi madeya. Ha? Ewa manifestation. So tiya we harumwa. Tiya harumwa ye Facebook yaho. Sha ini yahatru yahe wa Komori piya. Kangaritriya ondrongo zilo kinyume na mndru fulani, na pvwake makalima yatulwe yatulwe. Sha makalima ya hudeya mndru, ngami tayari, tsena ana, ngami tayari. Anambuwa na mamlo Paris, na Marseille nayo. Mfanya maandamano contre Azali. Ana ngwa hadi usoni mwanyu. Na mfanye débat contradictoire. Ya bien constructif. Mwonese ze mbi za Azali yafanyao, sirikali ya Azali na wandru wahe. Pvwatsina mazi, pvwatsina kamlihidze mndru, andjo zivitsa. Ntsirenge ahadi yo. Sha na kadotsu si hapareni, mde djau, yalawe, yalawe. Yo, kwanza ukanidja harumwa télé ya Komori. Directeur, ngarindjia harumwa le suala haukaya, ngarisi harumwa le suala la ukaya ORTC ngwatekelezao ze wadjibu zahao. Bwana directeur, tsi hale pvanu, uliho nde miwango wabuwa. Sha ngiyo ajali mwa wandru hazi wa ORTC, wakana mezi miraru kwadjaka ulipvwa. Hunu, ngazilayao kaya emana wandru hazi wa ORTC watso ulipvwa, ndapvo kama Hamoud Salim hafi, habule opposition ngerongowao. Rikandza ridjuwe, leo pvo rahuparisa, haukaya ngazimkinisha ukao mwezi mdzima usautilwa. Bwana directeur, eze ndrongo zinu kweli, bwana directeur? Eba, mba ndo kwatsulipvwa pendant 3 mois. Wakana mezi miraru kwadjalipvwa, juzi watrinwa mdzima, wabaki mili. Wandru ngwatuhumuo ukaya ye maana ngamremao mbuda, kutsuishilizana ne waziri wahe mali, hasibabu hindrini, ndo ukaya ngapvo éléments za opposition zitulwao ORTC. Wadjau pvao ngapvo wandru walo karibu ne waziri wahe mali, waonesa uka ashe ridjwandza rilipve she masse salariale ya ORTC yendjeza, ika 17 millions, apvaha ngiyo 20 millions. Rikandza urihakikishe, pvo rahuparisa pvanu leo, yezi habari zinu. Handani randzi nisirike rabu zinu hali zemba, anrengo shahidi pvani, tsisina problème na Shehani. Ntsina umani wangu na Shehani, ntsina uwi wangu mi na Shehani, au contraire. C'est parmi e wandru rishilizana harumwa entsi inu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ntsina hata problème. Na nadje tsikane na tsorongo pvanu mwisho amba tsina amani na mndru. Wami tsina problème na mndru. Ya pvili, ndrongo mana tsijua mana ntrini hadisi ya tourner halini, ya uka pvale mana karalipvwa, mana risitiya opposition. Pvanu tsamini, tiji, pvanu mana wami bidhati. Tsapara mahadisi yalawana na Shehani, wala tsapara mahadisi yalawana na TPG. Ntselewa, wala tsi mpaka nizeledze pvanu. Pvanu wantru ngwamba mndru kajuzeledza, wala kashunuzeledza. Tselewa kamani, ile retard yaka, na wakati nadzisa suala, na rege na msa TPG. Monsieur Mwandjie, analedza feti namna uka hatsi namna iliyo. Tsena analedza amba, basi ngalia pvanu tasiku fulani ntrongo yetsu iregelea, effectivement iregelea. Sha tsimwambia uka ratsomba Mnyezi Mungu tsena sirepete. Nahika pvwazo zirongo pvapvo. Amba ndepvo wa Komori. Itele yawe warumishiyao. Nahika, tsena sokwa nde iyo. Ndizizo, sio yo affaire ya mndru. Wo mndru, kila mndru ane qualité hawo na maendeleo ya intsi. Be ntsamini mba, wami halo na tsina utepeje watru wa Komori, analedza ye barnamaji yaka yapangwa. Certes, akubali hukamba, pvwa hidjiri mwana, yani retard ika nde haku, ika ndi bwavu, ate tsongo itiya mabalibali na mafikira madziro harumwa intsi. Bwa mtsina amani na ministre Shehan, au contraire, c'est un collègue, mwanama wahe parti, rifanya harumwa i gouvernement deux fois, harumwa sirikali ya Azali, kawatsaona tabu tsuko yontsi fa, lakini, tsena nsomba Mnyezi Mungu kamane, ntrongo zini sirendeshehe, zatiya mabana mashaka harumwa intsi ni. Na wami, ntsamini mbane, i philosophie ilo na dago le ORTC lo yontsi pia, risibuwe milongo, kula Mkomori, alo na irai yahe, ha adabu na mastaha, adja kentsi pvani adjeledze. Marahaba mendji, bwana directeur, hunu ngaridjo ndjia harumwa le suala, worilo harumwa ORTC, hunu heni Mkomori, wendo hatiya mwenje. Harumwa le shirika la Sonelec, yo urenge wa mengo mitsanu. Ye subvention iyo nge vumbulwa uka ye subvention ya ORTC. Rikandza ridjuwe leo bwana mudiru jimla. Ye subvention inu nge shindo iwaswili harumwa le daho la ORTC, saya zo na hau. Ntsamini mbani kana wakati kayako waswili, tsizirongwa pvo zuzi, tsi mpaka nambe ntrambo. Falakini pvo zuzi mfumo ntsi ruonana. La mfumo ntsi ruonana, yani direction yatru, ORTC ne direction ya Sonelec, harumwa mkataba rautiya ndziani, wa ukamba ni à partir ya mwezi unu, virement automatique. Tsi mpaka ndrakantsi rimiye. Ngwarifanyilo virement automatique. Ewa, pvanu hata mapesa hanyu ngamwendo mia. Tsi mpaka tsamba, tsizamba be, pvanu bo kurantsi be tsizamba Komoro wazishiya. Antsirega ndrongo we. Rangu pvo zi samedi, ronana na shirika la Sonelec, rasinya na mkataba, na accord, hata waronesa ye ordre de virement automatique et permanent, itsolawa harumwa ze compte za wendji harumwa ye compte ya ORTC. Mana ntrini? Narelewa Komoro watukufu mlo pvani mba hunu ORTC, hunu watu wanu wamrumishiaoni, zindji qualité mbili ndezilipvwao. Pvo walipvwao hayi sirikali directement, état za trésor, pvo walipvwao harumwa shindji yao, zinu kwa matini redevance. Wantru wao utabiha, donc, wami yako mba wadjibu, nipvelehe wantru wandra waone madhwamana wa Sonelec mfano, tsi ndo wao tu, ndo waritiliwa mpesa hunu, waripve ilifuvu lilo, apvasa pvani rafiki ya nambane, kayisina tsena mana, wasendra ndra hemile na mlongo dju, mkataba ufanyulwa, zi virement automatique, yani Sonelec, ra hunu national, ra iho Ndzuwani na Mwali, wasifanye virement automatique yao, ilo mane itsongia. Baadhwi ya montant rafikiana. Sho shitsobakiwa, mana si lazima nirilive mwenge watru be. Wasangalia, sho shabaki, no mwenge rarumia, waritire mwenge wao, shabaki shijue shi rivolesho par ntini ya chèque. Donc, si hakikisha Wakomoro ka, sifikiri mba rangu mfumontsi, Bwana directeur, bwana directeur, harumwa le suala linu, uliho ngarisi harumwa le suala lahe Sonelec, ze subvention, ye e daula, le funvu lahao, na ORTC ngwashindo walitekeleza, bwana directeur. Ewa, pour dire la vérité aux Comoriens, rambe sikuli wa Komori, pvanu pvwa subvention mbili pvanu. Yani, pvwa subvention, amba ni uyo, iyo de salaire. Yani, wanu ma fonctionnaire wa sirikali. Sha pvo lomba ini ofisi ya, yani autonomisation yao ya pvapvo. Donc, sirikali arenge yahe uliva ya wantru wafanya hazi hunu ma fonctionnaire. Ça veut dire mba wasi, ufanya zi état zatru hunu directement zende de trésor. Trésor avire zi compte harumwa mapesa harumwa zi compte za wafanya hazi. Iyo de subvention handa. Pvwa subvention ya investissement. Ilo mba nde tso ruhusu, rifanye mabadiliho ya izo mbo zilo hunu. Ilo mba iyo raripvwa mwelewano, mahadisi ya mwelewano. Baina ya wasi ne wizara ya ankiba, ya finance, namna tsushindo rishinde rende ni ripare. Mana yo tsi nyangu yo hutolwa uja hunu. Ili tsonga omu, kamsona mbavwa, baadhwi za ntrongo kaza tsimu hunu, mana kesi nyangu i financement, i ntrini, i budget d'investissement si huipara. Be nsamini mbane, pvo zirifanya atelier, yakasashiwa ne sirikali, yakatsanganya wantru pia walo harumwa i ntrini ya zimedia, namna ya hujo rekebesha, ya hutwali, ya hupanga, le dago la ORTC jo lendre usoni, ne hadisi yo, ya ukamba ne rivolo lifuvu la mali, la ukamba ne rengedze, yani rikere angalia pvo napvo, namna ya lidago la, isiyo ya lidago namna lazima ni ike, zira hadisi lwa munu pvapvo. Bwana directeur hunu, pvo rilo harumwa ye mahadisi ya ORTC, rikandza ridjuwe ngodjo shinda uritekeleze ze she idadi sha hu wandru hazi ulo nao wapvaha ORTC. She idadi jimla. Ewa, tsishinda, en tout cas, franchement, tsishindro djuwa, za kweli, za kweli, tsishindro djuwa. Takribani harumwa 200 à 250 total, harumwa maso, harumwa intini yo mararu, jimlifu wahe Komori, mkini entre 200, 250 helilo. Nami nsamini, tsina nsurongoa pvanu, nsamini deni, monsieur Mkubwa, amba ya insuffisant, wanadamu wa washashi. Be, we mwana amba nirenge mtru nsineka nimlipve jeje. Tsisina sha humlipva rasa. Walo livwa ne sirikali, wasilivwa ne sirikali, walo livwa ne redevance, ikena hika, imitsango ini itolwao. Kaisi dja tsishindo renga wantru mahazi. Nsona leze mbane, remosa rangalia upande wa ma technicien. Wanafanya zi montage, wanafanya zi filmu. Usuwake pvani bwali, rivele ha wantru wende Moroni. Wakati uri para manisa rivele he wantru wende Fumbuni karisina wantru, wantru washashi. Wantru walo mbari, ORTC wantru wa wengi. Wantru kawasi wengi. Ndina mna ezi hazi zipvonga, wantru wana mara wanadamu wa wengi. Donc, nsamini mbane, napvo nsila tsaji tsena encore une fois, wana wa Komori walio pvontsi wanikiyao. Kula mtru alo mbane, ana ilmu ya patana na hwendesa télé, na hurungu harumwa télé, au harumwa radio, na mujitekeleze, djorona na tsusha na rafikiane rifanye hazi. Nsupva mfano. Télé hatru pvani, karisina ma journaliste spécialisé. Mfano, lo pvwaja suala la hankiba. Tsisina journaliste, mana tsushinda na kentsi télé pvale, aeleze namna yahe en tant que économiste, aelewa le suala lile. Na katsi para invité aja, asanta tsapara pvo basi. Wede mana wanyumono mara yamba, ni msuru mwa mane, zi information za ORTC kazisi nzuzuri. Yani ribaki na wantru wao, ne harumwa zitélé zanyu mtru ona, opvoka journaliste spécialisé, harumwa ankiba, harumwa msomo, harumwa mahakama, harumwa swiha. Wantru wao mwandzani wangu hunu wa manque. Donc, na ikaleo, wantru walo na ihuba, na ienvie ya ukamane, watsopvendza waje harumwa itélé yatru ini, wajafanye hazi, welewa, wajafanye hazi, nisifikiri mane, wasi ra tayari, wasudjoka mane, wajakentsi na wasi, wafanye hazi, ile Mkomoro katsuka mana bwe télé hasi angalia. Ajua pare ladha na furaha, au ne ntrongo ino mbani ikiri de airongowao. Bwana directeur, juzi ufanyisa shiwanda ho Hôtel L'Héritage. Mongoni mweze mushkila wazonesa, ndo ukaya ye télévision, nani radio, ye couverture ngiyo hambwani kabisa. Namna hindri ni udjoka ugabiliye mbwana iyo, ili ye couverture ikaye, mathalani, mafunvu 80 hau mafunvu 90, harumwa djana, harumwa entsi yahatru. Ewa, pour te dire ya handani, pvwa rine radio ne télévision. Sirikali rikubaliana, rifanya appel d'offre. Rahaka rashinda raitimizi, ukamba ne ritsaha à peu près 14 émetteurs za radio, za minimum ya 500 watts, irishinde releze radio harumwa Ikomori yatru kamili. Maintenant, leo wa Komori, walazimu wanu wajue mba pvwashutu ngulo mane TNT ntsi jura. Wakati ramaliza mahadisi yale hule suku ile rafanya mahadisi yale, suku ya pvili tsonana na madhwamana wa mashini welo mbane, risifanya hazi harumwa TNT iyo. Rikubaliana. Ukapvani tahula wa ifin ya 2020 au plus tard. Lazima ni TNT yene pia harumwa masiwa yontsi pia. Bimaana Mkomori, ajue aone télé yahe ne radio yahe tsi mpaka mbane apvire harumwa i bouquet ya Canal Sat. Yani, nisifikiri mbane hike sirikali, iripva i coup de main, ritsahao. Harumwa i radio, zi milioni ritsahao, warisaidiye rilipve ze antenne relais zizo, ze antenne za émetteurs zizo, wani madza mashinwa harumwa une convention rilo ne rangu hale, ritimizi nisifikiri mbane d'ici au plus tard, à la fin 2021, nisifikiri mbane Mkomori pvontsi atsoka, atsopara i télé ne radio. Pvani, par exemple, i TNT, Maore, wasi tsu warendera filme match za Cœlacanthes, za Komori. Amba c'était za Komori. Awe, za wangina. Rina droit pour le moment, riti harumwa chaîne nationale, yani, harumwa zi canaux nationaux zatru. Ça veut dire TNT. Ramusa ritsi harimwa ibuki Canal Sat, mpaka de wenye duwari wakubali. Vavo Mkomori, kasipara aone match ya Cœlacanthes. De mana ratia nguvu, amba haraka i TNT ijo ilansewe. Mauri match ya le 18. Wasi ritsu filme, ritsu itia. Be mtru alona iminyongo lo wakati yaka minyongo ya RCN, atsoona, na mtru alona i TNT, atsoona. Vavo wasi rina ntrini za TNT zilo hunu, antenne za TNT, rafikiana pvozi harimwa atelier. Amba lazima ujo rilawe nazo. Pour le moment, i TNT, iso nona de harimwa i ntrini Moroni, jusqu'à, ani, certaines zones. Na Mwali, na baadhwi ya Ndzuwani. Rende nazo, surtout, rive wantru, wake nazo, waone TNT, harimwa imalago. Ulana ushashi, wengi, wengi, wengi rala 500. Wao usivolwa i antenne, uvolwe na i ntrini, na i box, uinstalewe harali ale 500 kamwe wapvendze. Ritsola nazo. Risifanya politique mane ya mabangwe, ya ma jeunes. Walo mbani waheya na télé waka wahangalia, riwapve bure, wajue wa suivre match yatru ya Cœlacanthes Badameso kamwe wapvendze. Yo question ya, yani sirongoa, samahani, yo question ya temps. Donc, wasijunda ridjo organiser. Ukamba le 18 ratsopvendza mane, au moins, ya ma jeunes. Walo harimwa mabangwe yayo na zintrini zayo, waone. Waone ikansi lancer appel vanu, naka wasinikia. Kairi wadji identifier rapidement hunu, ila wakaka rapara wakati waja, djorubwe liste, ruwapve le shezi ntrini, ili wajua profiter wangalie i télé yao harimwa mabangwe yao pvahanu pvontsi walio. Bwana directeur, harumwa le suala linu wajau, Wakomori ngwaona harara, ze radio privées, ngazishindio zi émettre 24 sur 24. Za bari Radio Comores watsoshinda wa émettre 24 sur 24, na wapviri directeur pvanu, ikao émettre 24 sur 24. Ze ndrongoo izo ngizo fikirani haho. Qu'est-ce que tu attends par, yani mana, yani émettre 24 sur 24 yo ntrini? Ani ye radio ngendao saa 24, ha saa 24, kedja paro zimiha. Ze radio privées ngazifanyao. Directeur, wende mudiru jimla wahe radio ne télévision ya twaifa. Ye fikira yo ngawe niyo ya huita ndziani ili ye radio ike 24 sur 24. Nsameni mba radio henda 24 sur 24 yo henda ha mpango. Tsi ndeheli yo. Radio ke pwatswa tu. Ontro tsu yaribulie. Radio Comores, radio hunu wasuzia radio yatru de 2 heures du matin. Ndipvanu ribaye radio. Mana ntrini, mana pvo mipango yatru rakana yo mba mipango rapanga hunu Komori. Ratsushuwa rimaliza, ribwa risizime, rirenge mipango ya mtru wangina ritie. Mauri tsono wantru pvanu wasenyesa mba ne, hahara karifikirie Komori, ritoha nguvu zi programu za mashinwa zo kweli, wana haki. Zo kweli, na yo mikataba ilo mba ne kaihentsiwa, amba ne, wantru watowe programu ya wantru watie na mashinwa, ha baadhwi za misaada wazitowao. Izo kweli yo programu lazima ni wantru wafikirie. Na hika wasi rishindi ringie harumwa i production ze programu. Wo mtrangazadji usijua fete mba uproduise émission tsi nyangu be, tsafu vula mali. Ufanya émission zini Wakomori mustamaniwo. Ini tsafu vula mali. Yo nde rongoa mba na hika zile dépenses zini mtowao. Ra wanyu mlio Farantsa, ra wanyu mlio Komori mlipvao. Zidja normali, ritsofanya mipango, tsushinda ritowe habari zizo. Leo, harumwa radio, sifikiri manera capable wasushinda ri émettre 24 sur 24. So, rongoa pvoza harumwa atelier. No wasi ritsata mba i radio ne télévision, neka una internet, pvanu pvontsi uka uiwone. Zisabu zifanyilwa na ma techniciens walo hunu, nsimia Mwezi Mngu mba ne, harumwa umwandoni wa mwaha wa janvier, au plus tard le 15 janvier, yani radio télé tsoka en streaming. Pvontsi uka utsoiwona. Tsuwa patse radio ne télévision, uiwone, neka una internet. Tsi mpaka mba ne, ukena antenne, pvanu pvontsi uiwona. Hisabu zifanyilwa tsi hisabu nyingi. Mapesa, tsuwa pvatsi mapesa mengi, bika Mngu wapvendze, risimia Mwezi Mngu mba ne shile rizitrie ndziani. Iyo mengoni mwa zibarnamaji. Usifikiri wakati uka mba ne, Mngu aridjaaliya, rienedze radio pia harumwa Komori. Madalwa zinyesa mba pour le moment leo, i couverture ya ntsi ni swafi ya moins de 50%. Wantru wakiwa radio Komori, waona na télé yao. Moins de 50%, iwaiwonao. Usifikiri mba rifanya halo, shinda tsina Mngu, shinda rifanya mba ne télé ibwe 24 sur 24. Be nsireja ndrongo mba ne, hodja tsi nde huibwa 24 sur 24. Ratsujua rafike na radio mba ne, hare para 2 heures du matin na remlishe ni mrengi. Ili radio ilo na malezi yayo na intini yayo. Donc, nsifikiri mba, izo mengoni mwa zanzima, razitia hunu, uka mba ne lazima Mkomori apare radio pvontsi alio, pvontsi alio. Nayo au plus tard, zintru ngona mna zilio, ritsopara rirende, ritsabadze télé yatru, wanadamu wajua warendeni wa suivre. En plus, encore une fois, ni sila tsa jirani. Huka harulana ne mipango, lone kafwana tsa Makomorien. Pvontsi walio, kawa mwendze ne kawa ndani. Wasona mipango ilio mba ne, ini mipango yo kamba intsi yatru ikena picha, ionehe, ibasauhe. Amba wo, mana wa société za production be. Wamisa tayari, wasungile na mahatsi. Wafanye, warilidze, ritsi harumwa télé. Wafanye mipango, itsoko yontsi, ya uhusiana ne Komori, ha ikalite miva pia, ringia harumwa makataba, mari rina mwananya alio Maore, rina mwananya alio Farantsa, amba zazini wazitria ndziani, waradiso riveleshia, wasununua, be hununua iyo mpesa, izo mpesa nde zitsohao. Na zipesa zo siri zitumaini nde ntrini, nde zi entrées zatru zini zingiao. Za hangu zo lo, tsina umakinifu, tsina na uhakikifu mbani. Na hika iteli ya Komori, iregee sura, nde lwa kanyesa pvanu mba Komori wetsahao. Nisifikiri mbani wakati mwingi karitso taabiha. Donc, je lance un appel, wana Makomori pvontsi mlio, na ze émissions zanyu hazi qualité pia, neka filmu, neka série, na hika reportage fulani, nous sommes prêts, ringia négociation na wanyu, mu produise, murlidze, ili ritili wa Komori waone, tujue ilo mbani nde waitsahao, wazira ndeni, wazione. Nisifikiri mba zo miongoni mwa zi projet, zilo urgent, haraka za zimwani changer iteli yatru. Bwana directeur, hunu yeka rivumbua ORTC, bo, daho hama dalinu, sha pvo ngapvo ilaka, yaani ngapvo relation, baina ya malaho ya matangazo mandrwadjina. Rikandza rijue pvo ra uparisa pvanu leo, yaani yeze ilaka, hau ze relation, zilio ndawe na zembawa za matangazo, ngizo harumwa mva hindri, reza pvanu ntsi dju, reza pvondze. Ewa, pour le moment, za kweli ntsi dju pvanu tsisamini mba tsina relation na mbawa za matangazo. Na yo muhimu, yo muhimu rifo rike ensemble, rifanye za ensemble. Ba zuka des partenariats, baina yasi na wanyu, mari wasi ORTC na wanyu Facebook FM, par exemple, tsifanye hazi djedje. Nisifikiri mbani zizo, be, mana sasa hana zitria ndziani rasa, wali, raha i radio kaisi couvert partout. Donc, comme objectif yangu rabuzi nde radio. Nisifikiri tsi nde télé, nde radio rabuzi. Ishinde wantru, mana Wakomori ngwao pvulisha radio. Dili, Wakomori ngwao pvulisha radio. Na kai radio mfano, ntsoni kentsi mani leo mba madalo ngwa tsishi mwadja Paris di halo. Mwadja Paris. Na kai radio yangu kaisi touché ho. Welewa, lazima ani yangu itouché harumwa i bavu lo, nike mani rina mtru, au rina wantru, au rina mani risi, wakati wa information, asirendani, asitransmettre, au wakati wa émission fulani, waye ana he émission, jua lo jue vitsa hunu. Yo pia yo mikataba. Na mi tsandisa démarche zo mpole mpole. Be mikataba na jene para pvanu mrata sinya mkataba. Yasi para le mikataba baina ya Komori na baadhi za chaîne za shimwendze, à ce qu'on appelle échange ya service, au échange ya programme. Donc, nsamini, amba ni, Wakomori narike makini. Yo ndzuzuri wasuke ntsi rihadisi. Yo ndzuzuri wasuke ntsi rielewane. Nsamini mba télé ni yatru rontsi pia. Olio kamba mtru alihidze, awatowe maneno, pvani nlago pvani, na djatsange fikira. Aone mba tsolunga, neka fikira mufidi tsolunga. Be neka nde hayo nyangu, mtru ukentsi harumwa écran halo wangi hemba, o mtru fulani, o mtru fulani. Ça, c'est, oh, tout le monde peut le faire. En plus, moi, je suis capable de le faire. Sha, neka zi ndrongo pvani, namdje mtowe maoni yanyu, namtowe mafikira yanyu. Rafikiane, ukamba directeur, kako lusiro, neka usirongowa za kweli. Basi narifikiri mpango fulani, fulani, fulani. Narifikiri trongo fulani. Moi, je suis là, wami tsisina monopole ya ustaarabu, yo tsi yangu. Ustaarabu wa Mwezi Mungu. Neka kila mtru Mwezi Mungu amba wahe ustaarabu. Namdje ritsanganye, ravance i radio yini, i télévision yatru. Rike, rilejero, riwane wivu, nazo wanyawe wafanyao. Alhamdulillah Rabbil Alamin, moi, tsi commencé juste ya handa, kula mtru alombane, ana fikira lahe, atsalitekeleze, hulawana na intsi ini. Rawa mkubali mba Azali président, marodo kosi mkubali mba président. Welewa. Rawa raisi mharaya. Hata 2021. Yo shwara laho. Yo shwara laho. Yo tsuwe ma 2021 mdunge ka, ono tsuno mtowe. Yo shwara laho. Rawa mkubali mba ye raisi. Wasira mkubali mba ye raisi, ranyika msi mkubali. Amba ye raisi namdje. Ntrongo moja, ini radio, ini yatru, ini radio, ilo na barnamaji lazima namdje nazo. Barnamaji tswendese radio, tsa tayari wa muzirenga. Tsi, mtru kasoma bure, mtru kasifanya zehe bure. Napange mpango wahe. Tsirongowa fête, tsiweke film, tsiweke série, tsiweke mfano ulanga, tsiweke mfano ulozi, tsiweke mfano malezi ya wana, tsiweke utamaduni. Émission kamtra ipange, irona mba ni singari mwa zi normes, ritso itia. Vavo nsifikiri mba ni kereri ziye vavo, mana kavwasi tsena za urongowa. E masuala ngayo, bwana directeur. Naam, s'il vous plaît. Directeur, ngaridjuwa ukaya e site yaho hunu ORTC, va installé wa émetteur zahe radio ya Shini. Eka le beshele ya Kaltsibi. Hau ngapvo mbawa za matangazo wa installé émetteur zahao. Harumwa horumia e zombo zahanyu izo. Ngwatoao redevance, harumwa e upande uwo. Bien sûr. Bien sûr. Ba tsirongowa pvani be, mba vwa entrée zingi yo be. Vwa zi, rina qualité za entrée. Vwa ini ya wani walivo Farantsa. Vwa i redevance ile irengwao harumwa zi shirika za mwenje. Vwa na wani lombane, wasurumia zi service zatru. Welewa? Zo ntro pia uliva. Mfano hadisi, harumwa e TNT yatru. Pour le moment, rina huit canaux ndizirumilwao. Utsopara mara huit canaux zo, Mashinwa wasurumia zintraru zilo zilipva. Welewa, zilo zilipva. Bo wami tsatoshe harasa, ntrongo nitsahao, ntsahe TNT yene, ile ridjuwe rike ne chaîne yatru ya shikomori, généraliste, rike na chaîne. Neka, pvanu, pvo zirambilwa zo ridjisiwa zo. Ipvanu kamshindo buwa mwaka na chaîne ya rongowa culture, e culture. Karisina émission za culturel. Est-ce que ya fudhali rabuwe chaîne culturelle bo, karisina ze émission, za uka manya rishinde ricouvre 24 sur 24, 7 jours sur 7, émission za culture. Raha karapara pvapvo. Mana hata e chaîne généraliste uyo yo tu, raha karashinda rendani reitimidza. Neka dje timu, mana rina émission za para 10, 20, 30, 100, makasi razivitsa, harumwa e chaîne généraliste, tsiko obligé rabuwe pvo chaîne ya sport, chaîne ya culture, na zizo za harumwa e bouquet yatru ya TNT. Tibana ndrongo pvani mbane, sha disi na wao wadjeni wa mashinwa rilo pvani mba, il faut TNT yene. Il faut Komori, pvo ndo tsiko aone télé yahe. Donc, harumwa e bouquet, harumwa e chaîne za TNT na ne zini zilio, mashinwa wasurumia nne, nne zatru, harumwa mkataba ulio, harumwa nne zatru ribulie moja ripvaye France 24, e moja ndi yatru rirumiao. Pvapvo pvwa zabaki. Iyo ukiri, nde mana mba utsioke dagoni uone rangu i France 24, uone chaîne yangina, beli wasivira hatru, walipvi ipvo ripva ya maraya. Donc, usifikiri mba nizo ndezi ntrongo zili dagoni pvanu. Bwana directeur, ritsikandza nuzise upande wahe le daho, mwenye logistique. Apvaha eka mamwe urengwa, zila groupe zidjihundra hunu, hau nganyina groupe ishindo ikingia ze hazi zahe. Ewa, zo mengoni mwa zitrongo zilio hunu muhimu. Pvanu, apvasa pvani rina qualité mbili za énergie hunu. Rina qualité ya énergie, rilo mbani ritia panneau solaire. Ilo mbani yo shindo endesa certains équipements zilo hunu. D'ailleurs, rafikiana pvozi tsena mba il faut rengeze quota ya i panneau solaire. Ili ritawe ze taabu za hurengwa mwenge na hurengwa mwenge kwa kula wakati. Baada pvapvo rina zi groupe. Zilo mbani wasi udja ranger, ripate groupe, hahurilia i coupure ya, hata siku mwenge, Mungu atswafu intsini, mamana ka pvwasi coupure za mwenge. Rina groupe ilo pvapvo, ya, pour le moment, ya harumwa taabu, be riri ma techniciens dja waione mbani uyo yo tu djenda kwepatsa, kana pvwendzo kana hadja na mwenje wa Sonelec. Groupe ya 250 watts. kVA. Ilo pvapvo. Ilo ma ikentsi pvapvo. Apvo mdjo kana autonomie large ya mwenje. Exactement. Yo, nsifikiri mbani technicien harumwa zi ntrini za hasangalia, si hali apvo tsushinda i démarrer. Be, katsu radji, lazimu tsuru rike na umwenje wa i Sonelec. Rike na énergie, rike na yatru hunu dagoni, rike na ya lijua, rike na ya ngina mbani, lazimu rike sûr, sûr. Mana siku zini msuzona. Wanyu djona mbani, msone télé, na pvale kamdje pvale mwa mwenge urengwa. Pvale kama mwenge urengwa, msone télé, na pvale kapvwasi mwenge. Utsupara mtru mba basi, tsapvo adjuna mtsu tsina mwenge, msone télé jeje. Mana de ipvo mbani ritia ezi énergie solaire, rina na zi groupe hunu ripatsao ile, hata siku moja na damu wasiki harumwa coupure. Be ça coûte de l'argent, yaani mali zisila tsi ha nyingi. Be, tsofanya dje, nini service public, lazima nifaidishe wa Komori, lazima wa Komori wone télé yao. Ini yao, lazima wone waione. Welewa, donc, ura obligé rifanye ze harama zizo, ilo mbani kesi nyangu. Be, tsofanya dje, nsifikiri mba de mana mi ndrongo wa mbani. Hulihidza hurongowa na ita kesi vinka esi fanya tana ndrongo. Welewa, hudjiravishia harumwa Facebook esi na tana ndrongo. Hudjutsuwa zingo Facebook esi na tana ndrongo. Namdje ritsange dia mafikira. Mwahini pvendza asanta, kamwani pvendza marahaba, esi na tana hadja. Badi mtsuwa munlihidze mtsana na mauku. Ngondza hau ndzima. Namdje rikentsi ritsanganye mafikira intsi ini. Yehe murongolwa muntsi, imwendze irongole harumwa dzina ndjema, iradio ini irongole harumwa radio ndjema na télé ndjema. Donc, nsifikiri mbani, dans ce cas-là, ndipvo tsuka mane rende ze maintsi. Ine kama hamudu mlihidze mtsana mlihidze kuba so mtsidzi ya ulihidzo, yo tekendere tana ndrongo. Na mtsonga na mlihidze mtsana mlale uku mcontinue tsena. That's a problem. Welewa. Kai siasa jara, kai siku tsuka mano pvendze siasa, jara tsi siasa, ko jara tsi siasa. Na mtru alo tayari. Ata rishindane ma, shindane siasa nadje. Welewa, mtru asikentsi unyuma mwa écran, yo nyangu, alihidze ko unkabili, rihentsi we pvahanu mnawe, urongowe zaho fikira za siasa, ndrongo zangu fikira za siasa. Yo de tsuka mba wo mtru baba, wo de mtru mshe. Be yo nyangu ungia lo rongo mba, ah, mwidzi, wo mnafiki, wo dja, c'est facile. C'est facile. Alimumu tsaparo huibia. Tsaparo hurongolea unafiki, wala tsaparo huibia. But neka una preuve, ndazinyese mahakama kaona niibia. Bwana directeur, message, uliho ze dakika ranikiwa sa zikurubia, e message udjo upvesheyao wakazi, waka udunge mahadisi yanu, no wadjo uyadunga, uliho leo rika rikantsi harumwa e mahadisi yahe le daho la ORTC. Wami ntsandro ngwamba, Wakomori télé ni yatru rontsi. Message yangu swafi de iyo, ini yatru rontsi. Na shindi shombo lazima nirishirumie, rifanye malezi ye Komori. Na ika kamwadja, Wanyo mrongoa amba nika msibulo mwarongoa, mwadja mwarongoa, walo tayari warongoa, watsorongoa. Mtru asinlumu. Mtru asinlumu. Ra syndicat, ra société civile, ra raiya tu, ra mtru wa siasa, alo na maoni hata hatekeleze, nadje. Pvwa qualité mbili. Awasidja hunu mba invité hunu, awasirende rarenge maoni ya. Zahangu ntrongo moja tsirongoa, tsina hubuliya mtru, ateza mtru sheri harimwa radio télé ya Komori. Awapvo, yo mtru ona aketa, tsina humbuliya. Mana yetsi malezi yangu. Yetsi malezi yangu. Wami tsadzi huteza mtru sheri. Wami tsina comportement ngo muru ngwazono nao. Wami tsaparo lihidza mtru. Tsaparo pvo mtru shehu wami. Welewa? Donc, yo ndi ya handra. Donc, Wakomori namdje. Ya pvili, Wakomori mlio mane mna mafikira ya huka mane mipango ya ORTC ibuze. Na wanyu mnayo, ra radio ya télé. Mamshinda mwifanye, parce que uvira hatru hunu. Na mwifanye mdje murilidze, ritie Wakomori waone. Ya raru humakinisha Wakomori mbane, na mwamini, uka mane risifanye jitihadi, ateke mbane, i radio ne télévision, yeneye, harumwa ujimilifu wa ya masiwa, kamwe ngwapvendze. Vavo, iyo télé iyo, ndetso kwa mane isifaidisha Wakomori. Msamini, amba wami ntsofanya jitihadi. Leo, pvozi mfano hati ntsomba mfano, ntsirenga ushahidi pvanu, Wakomori. Pvozi CRC, wafanya congrès yao. Ya parti ya politique. Ware ne recouvre ritia. Be namdjo mba CRC walivi. Itsi sirikali. CRC walivi. Ira wavitsa. Isikemba meso, na kauniri ntsani swambolo siliva, mana le CRC intsi télé ya CRC. CRC walivi. Pvo ndira kuwavitsa, mana ile, le janibu ya siasa fulani. Riwavitsi. Meso na kali mkubwa, mfano, wasifanya congrès, tsamba na mliva, tsamba siku ile CRC walivi. Na wao congrès wetsovira. Mtru atsofanya congrès ya siasa yahe. Apvendze rimcouvre, ritsomcouvre. Parce que ça se paye. Renge extrait yatru, droit yatru de informer mtru, harimwa journal. Ritie journal, be extrait yadunga pvo yo, kautse ipvitso il faut ulive. Mauri ndi wanyu, kanyu kamlivisa ntru, lo shwara lanyu. Be pvo wantru ngoma lazima ni wantru wazilive, pvo zivire. Donc, nsila tsaji pvanu. Tsena wallahi l'adhwim, Mwezi Mngu nde shahidi, zabaki walihi warongowe na warongowe. Itélé ni tsa tayari, hazi qualité pia ze sura, wantru wavule nafasi, watowe maoni yao, ha adabu, na mastaha, na sheo. Ra wanyu mumpvendza wa président Azali kamsu mpvendza lo shwara lanyu. Yo affaire yanyu, be mwesha télé pvanu, na mrongowe ndilo mane tsofaidisha Wakomori. Marahaba mendji, bwana mudiru jimla wahe radio ne télévision ya twaifa, bwana Mahmoud Salim Hafi, uliho ndo udjibu ye masuala hatru, uliho leo rika harumwa mpango makhsus, uhusu wo le daho la ORTC, randzi warenga ze dhwamana ulo mudiru jimla, izo watranziani. Huonesa pvanu harumwa masuala mendji ya ukaya ORTC, hakika tsitsi ya chantier, hutria chantier ndziani, ya ukaya ye ORTC, ketsutsaha ike hama nde ORTC ya hale. Kutsandza uke hama nde ORTC ya hale. Ngobuwe milango. Wandru pia wadje harumwa le daho la ORTC, kudja baliliya wandru ye milango. Na ye mndru ulo na fikra ya handze télévision ihe dju, ra upande wa mipango, ra upande wa zana, ra upande wa fikra, hubuwe milango ngawe tayari ya urengo wandru wao harumwa le daho linu, ili mdje muhadisi. Mahmoud Salim Hafi huonesa ye tabu yaka uparihaniha harumwa mishahara uka izo ndrawo kutsu mana ndawe na Said Ali Shaihani. Kutsu mana. Kutsu mana ndawe na Said Ali Shaihani huzihakikisha pvanu. Sha pvwaka pvwadjiri wana mapoto, apvaha ngazidjo na urekebesheha. Wadjau mudiru jimla rihuzisa ye masuala yuhusu ye couverture, huonesa uka pvanu no mwiso waho mwaha 2020. Inshallah. Ngombo Mngu ye radio ne télévision ya twaifa, yeneye harumwa ye masiwa mane ya Komori. Bwana mudiru jimla huzitekeleza pvanu harumwa o mpango wahatru. Wadjau rihuzisa le suala lihusu wo ye redevance yahe le shirika la Sonelec, huonesa ukaya waka utabisha ORTC, sha msamdjia mahadisini, ili ye virement idoka automatique, ya ukati paka ORTC wadjidéplacer wende wamenga randzo ye mapesa hatru, sha yeka mwezi ufu yapvo, Sonelec ngudjo virer ye mapesa yao automatiquement harumwa le daho la ORTC. Wadjau bwana mudiru jimla, rihuzisa le suala lihusu wo wandru wa hazi ya ukaya, wandru wa hazi waka udjihisi ukaya ORTC kanga mndru ngufanyo hazi yapvo, yapvo nge mndru wa sirikali. Tsihuzisa le suala uka ngapvo mwanamshe wahatru, yaka udo présenter journal, haka hatolwa harumwa ze journal, na weho hudja humredjeza harumwa ze journal, Uliho ngwandzo wo wizani uke sawa harumwa le daho la ORTC. Wadjau le suala lihusuo owandru wa hazi ya ukaya she idadi, huonesa uwo she idadi shaho wandru wa hazi ya ukaya ngwao 200 hwenda 250, na we hudjuwa hutsaha. Wadjau ka le daho la ORTC lirenge wandru wa hazi wendji, uliho ndeze hazi ha ukaya ye ORTC apvaha ngendo yarenge surwa nyindji djina, ha uka ngwandzo wa produise émission zindji. Ili ye Mkomori, ha ukaya Wakomori ngwaonesa uka hinu wakati ngwatsungo uka émission za kishinwa. Izo ndeze mbiyo wendao, ili utriye mipango idjo ufanyiwa ni wana wa Komori, idjo ufanyishiha Komori, ili uonesa le picha lahe daula ya Komori. Epvo nge bwana mudiru jimla Mahamoud Salim Hafi, ngarupveshelao marahaba, ho kubali ujibu ye masuala yahe Facebook FM, na henu wakati ra utsaha wo kubali hudja hujibu ye masuala yahe Facebook FM, epvo nge ze djamaa pia salam, وما توفيقي إلا بالله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.